Leḷọk būruod ñan Anij, ṃokta jān ad jiroñ ijin ad. Hallelujah, Jesus. Ijo kwōj pād ie, leḷọk būruoṃ ñan Anij. Kwōn kōtḷọk bwe Jetōb en tōl eok. Ṃokta jān aṃ ṃōṇōṇō ñan Anij. Jeḷā bwe kwōj kōtḷọk bwe Jetōb en tōl eok. pere Kūrjimej. Inaaj riit tok ñan ilo bok in 1 Sam 1 ñan 5 eo. Koṃwin laṃōj ñan Jeova. Koṃwin laṃōj ñan Jeova, koṃ āne otemjej, koṃwin karijer ñan e ilo lañ in. Koṃwin itok ṃaan kōn an. Koṃwin jeḷā bwe Jeova Anij ear kōṃanṃan kōj, kōj an, kōj ri-aelōñ ro an, im jiip ko jān meḷaaj eo an. Koṃwin deḷọñ ñan lowaan kōjām ko an kōn kaṃṃoolol, im lowaan oḷoḷ ko an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar etan, bwe Jeova eṃṃan, an iọkwe eḷap ej ñan indeeo, tiljek eo an ñan ememel ko otemjej. Anij ilo bok in 1 jebta ej ba, koṃwin laṃōj ñan Jeova. Koṃwin al, al. Hallelujah, Jesus. Kōj ri anjọ naan in. Ikōṇaan ba ṃokta jān ad, ikōṇaan lewōj, ikōṇaan lewōj laṃōj kōn ainikien anjọ. Ij ba, Jisōs, Jisōs, Jisōs. Juon, ruo, jilu. Jisōs, Jisōs, Jisōs. Jisōs, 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 Jisōs. Jisōs, Jisōs, Jisōs. O Jisōs. Kōj ri anjọ jej aikuj lukkuun kwaḷọk ainikien Anij, ainikien Jisōs. Kōḷḷā ainikien Jisōs. Kōnke kōj, ej kwaḷọk kōj ri anjọ. Hallelujah. Eṃōj, ren tōl kōj. kōṃanṃan naan in, ej ba kūbwiji, ba kūbwiji, kūbwiji, kūbwiji. Iọkwe in an Anij, ewi aṃ kūbwiji? Kwōj aikuj in lōñ. Rūl pukot turin mejān Anij im kwōjarjar eo Anij, kwōnaaj lōñ iọkwe in me ej kōnono kake. Anij ej kōnono kake. Naan in kūbwiji, kwōj aikuj in tok kōḷap aṃ iien ippān Anij. Riit im jar, jiljak. Bwe kwōn maroñ tōpar iọkwe in me ej kōnono kake. Jet iien ej ba, jej iọkwe. Ak iọkwe jet iien ej kōnono jān ṃaantak iien. Ekwe Anij ej jab kōṃṃan. Meḷeḷein an kūbwiji, kwōn maroñ tōpar iọkwe in me jān tuṃwilaḷ in būruōṃ. Me Anij ear letok Nejin Jisōs Kraist bwe en maroñ bōktok ioon ri-ḷeeṇ. Kwōn maroñ tōpar iọkwe in. Hallelujah. Nōbar Anij, eṃṃan Anij, jeṃaṃ bōke. Kūbwiji, ba kūbwiji. Hallelujah. Oh, Jesus. Āinwōt ejjeḷọk mejān ṃōṇōṇō, ṃweo ippān Anij ej ṃōn anjọ. Ejjeḷọk ṃōn ri-mej. Kwaḷọk ke kwōj nejin Anij, kwōj aikuj kwaḷọk aṃ anjọ. Ejjeḷọk ej ṃōn mejān ṃōṇōṇō. Ak jen kōtḷọk bwe jen ṃōn tōre kōjeañ kwaḷọk ke kōjeañ nejin Anij, ri-anjọ, ri-mour, ejjeḷọk ri-mej ilowaan ṃwiin. Hallelujah. Ak tōre jen kọrọj. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok, am Anij ḷapḷap, ilo raelepen rainin. Kōmij kaṃṃoolol eok ilo mour im ājmour ilo kōmwōj kajjojo. Kōmij lo iọkwe eo aṃ ejjab jeṃḷọk jān iien ñan iien. Anij Jema ilañ, kōmij kobatok ilowaan ṃwiin ñan am itok im pukot turin mejaṃ. Āinwōt ilo naan ko aṃ, kwōj Anij, kwōj Anij in kōṃanṃan. Kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen kōn tōpraktok iien in im tōre in kōmij lewōj men in jeraaṃṃan kein aṃ kwaar kōjeraaṃṃan kōm kaki. Jeova, im jab kōṇaan ṃōkaj, kōm kōṇaan kajjitōk kajoor eo aṃ. Joḷọk am bōd bar juon alen ñe enaaj bōd am kōjerbali, katakin kilen am kōjerbali ilo juon im ruo wāween. Kōjeraaṃṃan pā kein renaaj loore, ro rej jab maroñ barāinwōt. Kōm ban bwe kwōn kōrọọltok ilo kōn 100, juon kōn 100, juon kōn 30, juon kōn 60, im juon kōn 100. Āindein aō jar Irooj, bar juon alen ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. āinwōt im karuwainene kein ad. Jej jutak, jouj im jutak pād. Ṃōṃan Anij ej bōk pokake ñan kwaḷọk ṃool. Ejjab ilo ad itok im lo ñan ṃōṃan Anij, ejjab itok im kōn ri-kōj. Ej bōk pokake. Baibōḷ ej ba kwōn pokake eṃṃan jān katok, eṃṃan jān jar. Meḷeḷe in ej ba kōṃṃan men, ej jeḷā pokake. Naan kein an Anij rej jab riab. Hallelujah, Jesus. Ṃool Irooj. Jesus. Eḷap ainikien kabbokbok im karuwainene naan eo. Eḷap aō kabbokbok ñan Jisōs. Sunday in, ej Sunday eo ekakeḷọk Christmas. Im bar Sunday eo me al in, Sunday in al. Jenaaj letok aolep men ñan kōmaake. Kōṃṃan bwe jouj im pokake, kaikḷọk tok. Amen. Im letok aolep men ñan tiljek ṃōk. Kōṃṃan āindein ad itok kōṃṃan bwe jen Kaṃṃoolol Anij ṃokta kōn an kōṇaan Anij. Ñan bar kalikkar iọkwe eo an ñan kōj im kobaiktok ilo juon Sunday aikuj. Ewōr juon ri-jeje ear ba eñin raan eo, eñin raan eo Irooj ear kōṃṃan. Amen. Raan in Jabōt, raan in kobaik kaṇ, raan in jar, raan in kautiej, im raan in nōbar Anij. Amen. Ejjeḷọk juon kile ñan ri-naan in kōmmeḷeḷe. Catholic ilo aer jerbal kein aer ilo eklejia ko an pein. Jeḷā kōn kōjeje tok jar ko aer, jemaroñ pād āinwōt in ilo jibboñ in raelep. Hallelujah. Amen. Amen. Nōbar Irooj. Juon iien aorōk ñan kōm. Kōm maroñ in itok iṃaan mejān juon Anij eo emour, juon Anij ejjab mej, Anij an ro nejin Israel, Anij an Abraham, Aisak im Jekob, ej Anij an ro nejin Israel. Koṃṃool. Kōm maroñ in jeḷā bwe ej pād wōt an roñjake kōm. Irooj, kōm bar jar āinwōt Aiseia ear jar bwe kwōn kajutak lọjilñim im roñjake ainikien lọmọọr in. Kwōn reitok mejaṃ, kalimjek kōm, lo ta in kōmij kōṃṃane. Im kōṃṃan bwe kōmin maroñ in pād ilo pepe eo aṃ Anij. Im maroñ in jibwe kōm, aō-bōk kōm āinwōt juon lolo eo ej aertoktok ioon aelōñ kein. Jemān, kōm tōmak eo aṃ kiiō, eñin ke kōmij āindein, kōmij āinwōt nejūṃ eo Irooj kwōj iọkwe. Kōnono ñan kōm, būruōm ñan kōm Anij, kōm jar. Kwōn kalikkar būruōm ñan kōm ilo Sunday aiboojoj in. Jema, koṃṃool kōmij invite am rūkaḷọk in eṃool im Jetōb Kwōjarjar. Enaaj bōkḷọk kōm ñan lowaan ṃool otemjej. Hallelujah. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Amen. Hallelujah. Ālikwōj ippa ñan bok in Matu. 1 jebta. Ro lale ijeṇe, Matu 6. Rej quote ta in Jisōs ear, Anij ear waḷọk ñan e, ñan enjeḷ in ear itok kōnono ñan Joseph, Mary. Jen kōnono jān 1 ñan Jen peḷọk juon eoon ñan wōt. Ak 18 eoon ilo bok in 1 jebta. 18 eoon ilo wōt, jen kōnono ippān doon. Ej ba, im wāween Jisōs Kraist ḷotak āinwōt in, ke Mary im Joseph rej ḷọk karōk doon, ṃokta jān aerro pād ie, ear lowaan bōrọro kōn Jetōb Kwōjarjar. Innām Joseph ej pād ie bwe eṃṃan ṃwilin im ejjab kōṇaan kajook e iṃaan mejān armej. Ej ḷōmṇak bwe en ṇo an joḷọk e. Im ke ej ḷōmṇak kōn men in, lo, enjeḷ in Irooj ej waḷọk ñan e ilo tōmak im ba, Joseph nejin Devid, kwōn jab mijak in bōk pālle Mary Bwe an ṃōṇōṇō kwōn jijet Kwōjarjar. Innām enaaj keotak ṃaan, nejin ṃaan im kwōnaaj likūt etan Jisōs. Bwe enaaj lọmọọren ro doon jān jerọwiwi ko aer. Amen. Im eṃōj kōṃanṃan aolepen men in bwe en kaṃool naan in Irooj ear kōnono kōn ri-kanaan im ba, ilo virgin enaaj roro. Enaaj keotak nejin ṃaan. Im renaaj ṇa etan, ukōt naan in, ak Immanuel, ukōt naan in Anij ippād wōj. Amen. Anij ippād wōj. Im Joseph ke eṃōj an ruj, ej kōṃṃan āinwōt enjeḷ in Irooj ear jiroñ e im bōk pāleen. Im ear jaje ñan tōre eo eṃōj an keotak nejin ṃaan im ej likūt etan Jisōs. Amen. Juon in bwebwenato naan bwe enaaj ṃōk kōn wāween an Jisōs itok im ṃōttan. Im wāween an kar Jisōs, Anij jilkintok Jisōs bwe en ṃōttan im mour ibwiljid wōj. Ej ba kwōnaaj likūt etan Jisōs bwe ukōt naan in, ak kwōnaaj likūt etan Immanuel, ukōt naan in Anij ippād wōj. Ejjeḷọk juon armej Anij ejjab pād ippān. Aolep armej Anij ej pād ippāer ñe rej ṃōṇōṇō in kadeḷọñ er, kadeḷọñ e ilo mour ko aer. Ej ba, ke ej ḷōmṇak ke Joseph, innām Joseph pāleen eṃṃan ṃwilin im ejjab kōṇaan kajook e iṃaan mejān armej bwe ḷōmṇak bwe en ṇooj anjọ Meri. Juon in plan Joseph ear loe im ear ḷōmṇak ko an make, ear ḷōmṇak bwe en jab āindein. Im enjeḷ in Irooj ṇe ear itok ñan e ilo buñ im ba ñan e ilo tōmak im ba, kwōn jab joḷọk Meri bwe an bōro kōn Jetōb Kwōjarjar. Bwe ḷōmṇak kōn men an Jetōb Kwōjarjar eo im jilkintok e make bwe en ḷotak ilo mour an armej. Innām enaaj keotak ṃaan im kwōnaaj likūt etan Jisōs. Bwe enaaj lọmọọren ro doon jān jerọwiwi ko aer. Enaaj lọmọọren kōj jān bōd ko ad. Eoktak Jisōs bwe en bōktok ñan kōj mour jiṃwe. Amen. Mour ettā. Mour ṃool. Mour kwōjarjar. Mour eṃṃan. Kōn ej ba, im kwōnaaj likūt etan Jisōs bwe enaaj lọmọọren ro doon jān jerọwiwi ko aer. Nana ko jaar kōṃṃani. Bōd ko jaar kōṃṃani. Ḷōmṇak ko rej bōd im jaar mour kaki. Ilo bōd in enaaj bōro, enaaj keotak nejin ṃaan im renaaj ṇa etan Immanuel. Ukōt naan in Anij ippād wōj. Juon men in letok jān Anij. Emaroñ kaalikkar ilo jiljino in Kūrjimōj. Aolep iien im jej ḷōmṇak kōn men in letok in an Anij. Eo me Anij eḷak ej ba, Anij eḷak kar letok kalimjek ta eo enaaj leḷọk, letok ñan armej ro an. Aolep ṃani, gold, aolep men in reṃṃan. Ak ear jab lo ke reṃṃan. Ear jab lo ke renaaj bōkḷọk jerọwiwi jān armej ro an. Renaaj lọmọọren armej jān ilọk ñan mej im pād ilo juon mour eṃṃan. Anij ear lo men kein. Ak ear kar lale ba men kein rej jāmin lọmọọren armej, ak ej jilkinḷọk wōt Jisōs nejū make ear. Emake wōt. Joñan aorōk in ad ñe Anij ej letok juon men in leḷọk bwe kwōn aorōk. Bwe kwōn kalimjek ke eo ejjab bajjek, ke eo ejjab kein kaḷapḷọk im kajjitōk ippān Anij, ke eo ej lukkuun nōṃba juon. Amen. Bwe nōṃba juon ippān Anij, Anij ej ilo būruon, elukkuun kōṇaan bwe lewōj juon men eo me elukkuun Ḷotak. Ḷotak bwe ear ṃōn maroñ lọmọọren armej ro aō. Ro me raar pād iuṃwin lia an Adam im Iv. Iuṃwin lia in jaar pād ilo pinikọọḷ in lia in, ilo in jerọwiwi. Im jaar jab mour iṃaan mejān Anij kōn kōṇaan eo an Anij. Jaar mour iuṃwin juon lia. Ejjeḷọk an maroñ. Jaar āinwōt juon ri kalbuuj eo ejjeḷọk maroñ. Ejjeḷọk ijeṇ emaroñ in lọñ ñan e. Bwe eban āinwōt Jisōs ear lukkuun aorōk jān ḷotak eo an bwe en kaalikkar ke ej ḷotak bwe en bōktok kōj ñan juon mour eṃṃan im lọmọọren kōj jān jerọwiwi ko ad. Ṃae iien ear ilọk im kadedeḷọk aolep men otemjej ilo mej. Ekwe, rainin raan in ḷotak. Raan in an jijen in ear kautiej Anij ilo Christmas. Keememej ḷotak eo an. Ak ḷotak eo an ear bōkḷọk e ñan mej. Bwe en lọmọọren eok. Im bōk maroñ eo Adam im Iv raar luuji ilo jikin kalliṃur. Jilu raan im jilu boñ Baibōḷ ej jiroñ kōj bwe ear ilọk ñan erriit im bōk maroñ eo devil ear bōke jān Adam im Iv. Im bar ijoko im waḷọk naan in, mej eo iaam kajoor, eo iaam ñan joñan. Ear ḷotak bwe en ilọk ñan kōttōpar in me Anij ear ba kwōnaaj lọmọọren armej ro aō. Kwōnaaj bōktok er jān jerọwiwi ko aer. Bōktok er ñan juon mour eṃṃan bwe ren jab mour āinwōt aer make mour, ak ren mour āinwōt ña jipaer. Amen ke? Eo juon Anij ej ba, Hosanna. Jisōs ear ba, koṃ jar kwōn ba, Jemem eo ej ilañ. Jemem eo, Jemem eo en kwōjarjar etaṃ. En itok aṃ aelōñ. Bwe jen deḷọñ aelōñ in kiiñ eo an. Bwe jen lo men in kōjeraaṃṃan kein me Jisōs ear itok bwe en kōpeḷḷọk juon kōjām eo ej bōkḷọk kōj ñan lọmọọr. Amen. E kōjām eo. E kōjām eo, ña kōjām eo, ña aorōk jabdewōt eo ej ilọk im diwōj deḷọñ ilo ña. Enaaj lo kijen. Jon Ṃajeḷ 10 jebta. Laḷ wōn. Ej ba lo bōjjāān enaaj bōḷọk, enaaj keotak nejin ṃaan im renaaj ṇa etan Emmanuel, oktak naan in Anij ippād wōj. Anij ejjab jako jān kōj. Anij eṃōj ñe jej ilọk jān e. Keememej ke Anij armej. Im Jisōs ear itok ñan Meri, Ṃata im Mari. Im raar jar ṃae, Irooj, ñe kwōn kar pād ijin, jemem jatim Lazarus ej letok mej. Ta eo Jisōs ear jar? Joñan an iọkwe armej ke rej jar, ear bar jar ippāer. Joñan iọkwe in. Ear jar im ba koṃwin jutak, jutak ilọk bwe jen ilọk bwe kwōn kwaḷọk ijo ear, koṃ ar likūti ie. Baibōḷ ej ba Jisōs ear jar. Ekwe, kōnke ej lukkuun iọkwe kōj. Kwōjeḷā Jisōs eñtaan ippaṃ, ṃōk eñtaan. Jisōs ej lo eñtaan eo aṃ, ej lo būruōṃ. Joñan aorōk itok an Jisōs, etal lọmọọren kōj jān eñtaan in bōd ko ad, nañinmej ko ad. Ear eñtaan eo ej ba. Eṃṃool Baibōḷ ej ba, Aiseia ej ba, eṃṃool ear inene eñtaan ko ad im bōktok būroṃōj ko ad, jaar ḷōmṇak bwe Anij ear ṃale im deḷọñe im keeñtaane, a eṃōj wāween kōn jerọwiwi ko ad im kakōnij kōn bōd ko ad im kaje eo an Anij aenōṃṃan ear pād ioon im kemour kōj. Ear eñtaan. Bwe kwōn jab eñtaan. Amen. Naan ṇa etan Emmanuel bwe Anij ippād wōj, bwe eñtaan ej bōkḷọk eñtaan ko ad jān kōj. Ej bōkḷọk jerọwiwi ko aō jān ña. Ej lo eñtaan ko aō im pād ippa, iien otemjej ippaṃ, iien otemjej kwōj kūr ñan e. Amen. Anij ejjab juon Anij eo me Baibōḷ ej ba armej bwe en riab. Armej otemjej rej, ak Baibōḷ ej ba Anij wōt eṃool. Im ñe Anij eṃool, lo eo ij ṇe. Amen. Kwōlo jaar kōnono kōn naan in bwe kōn an Anij yokwe ṃōk. Amen. Ear letok juon nejin eo ear kepaak bwe ñe ij letok e, ij jab jako. Ak in mour indeeo. Rainin jej kōnono kōn an Anij pād ippād. Anij ej pād ippād. Ej kōttar ilo Baibōḷ ej ba koṃ ro nejin, ej jutak ilikin aḷañ aor karreḷḷap. Wōn juon eṇ ej kōpeḷḷọk bwe en deḷọñ kōj wōt aer pād. Bwe en kaṃool naan in bwe Anij ej pād wōj. Ej tōmak ilo bok in Aiseia 11 jebta. Amen. Hallelujah. Amen. 10 eoon ilo bok in 11 jebta ilo bok in Aiseia. Aiseia 11, 10 eoon ilo ñan 15 eoon ñe. 10 ñan 10. Im Jeova ear ba ñan Ahaz im ba, kwōn kajjitōk juon kajjitōk jān Jeova aṃ Anij, kwōn kajjitōk ilo jikin ko repeḷḷọk tata ak ilo lañ. Ak Ahaz ear ba, ijāmin kajjitōk, ijāmin mālōtlōt jān Anij. Okay, Ahaz ear juon eṃṃaan me ej ba iban kajjitōk, iban mālōtlōt jān Anij. Kōttar ta eo Anij ej. Amen. Kiiō, Aiseia ej ba, ijāmin, Aiseia ej ba, kwōn roñjake kiiō, O ṃōn Devid. Ta eo ej juon men edik bwe koṃwin kaṃōk army raṇ. Bwe koṃwin kaṃōk Anij barāinwōt kake. Kōn men in, Irooj emake enaaj lewōj juon karōk lowaan eṃōk, juon virgin enaaj ettā im naaj keotak juon ḷaddik im naaj ṇa etan Immanuel. Hallelujah. Im naaj ṃōñā bōta im ōne. Im ñe ejeḷā kilen dike nana im kāālōt eṃṃan. Amen. Aiseia 1100 iiō ṃokta jān an Jisōs etal. Ke Jeova ear ba ñan Ahaz bwe kwōn kajjitōk ta eo, kwōn kajjitōk juon kakōḷḷe. Kajjitōk juon ḷọk tata, kajjitōk ilo lañ. Ta kakōḷḷe in? Bwe eṃṃan bwe kakōḷḷe in ej itok kūrbuuj in lañ kab laḷ. Im jemool eo aolep men otemjej. Im Ahaz ej ba, ijāmin kajjitōk juon kakōḷḷe, im ijāmin mālōtlōt jān Anij. Im Aiseia ej ba ñan Ahaz ej ba, kwōn roñjake, O ṃōn Devid. Ej juon men edik bwe koṃwin kaṃōk armej raṇ. Juon men eo me Anij ear letok ilo armej ro an reṃōk kōn jerọwiwi ko aer. Armej ro aer rejeḷā maroñ. Armej ro an repād ilo lia. Ej ba, juon men edik bwe koṃwin kaṃōk armej raṇ. Bwe koṃwin kaṃōk aō Anij barāinwōt ke juon kajjitōk eṇ. Ijeṇ kwōnaaj mour kōraan ko aer in. Etal ñan jorrāān ko mour in. Ej ba, ta ej juon men edik bwe koṃwin kaṃōk aṃ armej ke? Armej raṇ. Bwe koṃwin kaṃōk aṃ armej ke? Kōn men in Irooj make. Amen. Anij make. Enaaj lewōj juon kakōḷḷe ilo lowaan eṃōk, juon virgin enaaj ettā, enaaj keotak juon ḷaddik, im naaj ṇa etan Immanuel. Amen. Anij ej pād wōj. Ejjab ḷotak ilo juon ḷaddik wōt, ak ḷotak in Natan Emmanuel. Naaj ṃōñā bōtaab iṃōne. Ñe ejeḷā kilen dike nana im kāālōt eok ñan e. Nana, nana, nana. Ej jijet aō tok. Āinwōt juon kakōḷḷe in bōkḷọk kōjro jān ikōtaan ko an mour in. Juon kakōḷḷe in. Bwe en bōkḷọk, bōktok kōjro jān ijo kōjro ar pād ie. Im bōkḷọk kōjro ñan ijo ej pād ie. Amen. Ijo kōjro itok jān e, ejjeḷọk uwaak ie. Ak ej ba kakōḷḷe in. Bwe en bōktok kōjro jān ijo etan, im itok ñan anjọ. Rainin eḷap Jisōs. Ak epepen in, jijet in, ej jijet in, ak kōn eḷap an Jisōs. Kōn in ej etan, ak kōn in ej bwe kōj ri anjọ, eṃōj an ḷotak anjọ ilo mour eo ad. Eṃōj an ḷotak kajoor ilo mour eo ad. Eṃōj an ḷotak ṃōṇōṇō ilo mour eo ad. Eṃōj an ḷotak aenōṃṃan ilo mour eo ad. Ej ba Jisōs ear itok bwe en ḷotak bwe en pād ippād wōj. Eḷak pād ippād wōj, eḷak men ko reṃṃan. Āinwōt juon wōjke eo kwōḷak kalōñ ilo bwidej. Eddek kōn ra ko reṃṃan, kalle kōn wūt ko reṃṃan, wōt ej pād ilo bwidej eṃṃan. Amen. Iar kwaḷọk ke et ak lọjet, ak et kōṃṃan ñan lọjet. Amen. Et kōṃṃane likin ṇa lọjet. Anij kōṃṃane jikin ṇa lọjet. Wōjke, kōṃṃan wōjke ilo jikin ṇe ilo bwidej. Bwe en eddek. Armej, kōṃṃan armej ilo jikin ṇe ippān Anij. Bōtaab wōjke, ak kōṃṃan ke en lọjet, enaaj ike. Amen. Kōṃṃan wōjke en bwidej, enaaj wōjke. Kwōj tōpar eo Anij ke eṃōj ilọk ñan jako, ejako mour eo. Ak ej, ḷọk men eo Anij ej kōṃṃane, ej ñan bōktok eṃṃan. Im likūt eok ijo ejiṃwe bwe kwōn pād ie. Ejiṃwe bwe en ñan lọjet. Bwe en mour eo eṃṃan im keotak men ko im kōṃṃan aiboojoj ilo lọjet. Ejiṃwe bwe wōjke en pād ilo bwidej, bwe en kalle kōn leen ko reṃṃan. Im kwaḷọk bwe ej juon wōjke eo eobrak kōn men ko reṃṃan iroon. Amen. Ak kwōḷak itok ñan ippān Anij, Anij eḷak, kwōḷak itok ñan ippān Anij, Anij ej maroñ im kajoor im aenōṃṃan. Bwe kwōn ḷak ejjeḷọk in eba eṃṃan aṃ mour, aolep men reṃṃan, kwōj juon ri anjọ, kwōj jab juon ri uj. Eṃōj, kwōj pād ippān Anij. Anij ippād wōj. Amen. Elukkuun aorōk kōjro en jeḷā ke arro pād ippān Anij ej bōktok ñan kōjro mour eo me laḷ in ejjab maroñ in letok. Ej armej ro lukkuun rejjab maroñ in letok. Men eo me in jeraaṃṃan kwōmaroñ loe im ṃōk. Im kwōmaroñ kar kōḷmānḷọkjeṇ kake, ak ijellọkin men kein, Anij eo jouj ñan men otemjej. Anij. Anij. Raan eo ej wiatok wiin ṃōñā. Im ba armej ren me relukkuun ejjeḷọk an maroñ, ejjeḷọk jikin an kōṃṃan in kūrtok eo ba, joḷọk men in bōk juon kijen. Rainin juon in pilak. Jipañ armej. Naan an kōṃṃan eṃṃan bwe armej ren lo bwe jerbal kein an Anij rej jab jerbal ko an. Joḷọk men, juon kijen pilak, juon kijen rainin bōke. Ej ba tok wain in lik. Juon kijen pād raij. Bōke. Tok aō raan lukkuun pen mour e. Iar lo an Anij lukkuun kwaḷọk e. Kwaḷọk joñan ḷap eo an, kwaḷọk joñan utiej eo an. Im armej raar lo November, ej ba kōm lukkuun lōñ am ṃani ak ejjab ad, ejjab kobban bōjrak. Ak Anij ej lukkuun eṃṃan. Kwaḷọk e. Ej ba Anij ej pād wōj. Jeḷak meḷeḷe ilo wāween an Anij pād wōj, ejjeḷọk ṃokta. Christmas season ej Christmas in ad wōj jeḷā ke Anij ej pād wōj. Amen. Jemaroñ ṃōk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Anij ej jab ilọk jān kōj. Anij eban kōjparok kōj. Anij eban likūt kōj jeḷā. O, lukkuun ṃōṃan. Juon rainin 10 iar kallimjek ilo raan. Rainin, juon rainin. Ear tok im, ejjab rainin juon, ear tok ilo juon iaan kweilọk ko an ilo Pikin. Evelyn, juon leddik in raan ṇe, raan bar jikin aṃ, bwe ñan koṃijin, bwe ñan mour. Juon in ear ñan jar. Im deḷọñ ñan jar im jar im ukeḷọk. Jerbal eo an aolep jibboñ eo im karreoik tebōḷ ko, karreoik window ko. Bwe ijo kōṇaan. Rainin ilo eklejia in, ear jerbal ippād im ippād im jeḷā ke jān October. Ear lale wāween an jerbal. Juon kōrā jibboñ jeḷā. Lale wāween an jerbal im lale ba, ilo. Bōttan aō secretary. Anij ej pād wōj. Lio an jino jerbal ñan rūkaki eo. Eṃṃanḷọk an mour, ej kōrā, eṃṃan. Jikin jokwe, ilọk an jokwe, tōre deḷọñ ilo tōre jokwe eo. Kiiō ej ḷọk, men eo Anij ear jino mour, tōre an mour. Ear ḷọk rūkaki eo an youth. Im bōk leddik in bwe in pād in ṃaroñ. Elōñ in tōre rej jokwe ilo, ij reṃṃan tata ilo Kentucky ilo first class. Jān ijjuweo ilaḷ, Anij ear lelōñtake, lelōñtake, ej jokwe ilo first class. Jeran jino rej ba, town in an first class, town in an second class, town in an kain kein me no class, no class. Bwe jeran an ilo pād in. Elōñ wōt tōprak in mour rein ad. Im kōṇaan bwe jen bōk ḷōmṇak ko me reṃṃan, bōk Anij bwe en eo ej tōl kōjro ñan eṃṃan eo an. Amen. Eo ej tōl kōjro ñan eṃṃan eo an. Ren ba, rej ba, kwōn kajjitōk juon kōrā. Ea, ea, ej ba, ij jab kajjitōk. Im ij jab mālōtlōt joñan Anij. Meḷeḷe in bwe ta eo Anij ej ba eṃool. Amen. Ta eo Anij ej kōṃṃane, ej kōṃṃane ippān Anij ḷọk. Bwe ilo ṃōn eo ḷọk juon ej ṃaan, naan, naan, naan. Amen. Bwe naan in Anij ej pād wōj. Ededeḷọk babu eo an Anij. Eṃōj an dedeḷọk. Eṃōj an kadedeḷọk plan in lọmọọr an, eṃōj an dedeḷọk ioon debwāāl eo kab ba, Jema, it is finished. Ededeḷọk babu eo an, babu eo arro receive. Amen. Babu eo arro bōke. Jema, koṃṃool. Amen. Ejjeḷọk ren lewōj babu eo aṃ, ren leḷọk eo aṃ, ren lewōj eo aṃ, ñe ejjab bwe nañin bwe jipañ im bōke. Eo ej kōn ke aṃ. Amen. Ewōr an aolep, iuṃwin debwāāl eo ewōr an aolep. Ewōr an aolep ṃwiin leḷọk. Ekwe bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Anij ej pād wōj. Anij kōn kajoor eo. aolep ḷōmṇak ko renaaj pād im kadeḷọñtok ḷōmṇak ko reṃṃan im ko an kajjojo eṃōj. Bwe kōmin jeḷā āindein im jerbal āindein im iọkwe doon kōn iọkwe eo Anij kwaar jikin tok Nejūṃ Jisōs Kraist. Kōn an ṃōn armej rein aṃ kiiō im aolep ilo etan Jisōs ij jar. Jemem ilo lañ, kwe etan tok aṃ aelōñ, Kwe aṃ aelōñ.